Emaon o vont da ganañ er ganaouenn em eus skrivet diwar-benn un tintin kozh ez oun. Hag ez aen alies da welet anezhi e Lanneured. Hopala, e pouez zo warnon un tammig dre ma'z eo e-maer amañ 'barzh sal. Neuze, bon, 'michañs ez aio mat an traoù. Hag n'ouzon ket, enfin drol eo n'ouzon ket m'ho peus lennet an Telegram ar mintin-mañ. Met e veze komzet eus Gwenn ha Kerbenead, e-lec'h ma'z eus bremañ erruet an ortodosted hag ben just a-walc'h va tintin kozh a veve just e-kichen. La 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 da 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 la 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 Ah la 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 Ah le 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 da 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 la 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 da E Bro-Leon e Lanneuret nag er bihan a barrez. Eno 'mañ Kerantrañ el-lec'h az peus bevet ha Mari 'vezo war dad an tiegezh. War dreuzoù an ti 'vezemp digemeret, hennezh eo va mignon, emeze Anne-Marie, o bep gwech ez aemp gant mamm dit d'he gwelet. Sounenn e botoù-koad dindan ar bod-rozenn, e daou zorn sanket e fouz godelloù e saro. En em gave Iaza er chignon war e benn. Alies ez aemp-ni a-ziavez ar porzh, gwerez war he plastik, bodennoù beuf tro-dro dezhi, da gutuliañ bleunioù e-barzh al liorzh. Ouzh ar mell-ro war an trakteur difiñv, ouzh ar mell-dro stur, dre va e-va-urez a-hent war an hent disoursi, da labourat an dachenn ha pebezh avantur. Ober a e krampouezh bep sun ed ar bloavezh, war an billig, war an daol, dirak ar prenestr, evel ma veze graet gant an dud diwar ar maez. E-pad meur a bloavezh war dad an tiegezh, out chomet intañvez e blavar grit jamet da vazouj ma kerez out evel er santez. Klozet eo da glopenn em memor e chomo ken flour dous ha tener da vouezh da virviken. Bez' ez out barzh e atav e vezo tan vezo ken dous flour ha tener da vouezh da virviken. Bez' ez out barzh atav e vezo tan vezo.